Tini kerak sal 24 Ramchandra bising kelaijak Bangladesh tei India border ni bisingo ayang naro Bangladesh ni ayang naro kobangma jaga jumi tongmarok no thamung khlai sanani bagui o jaga malik rok bai thangai kok salai gya bo bahai ke samung khlai nyai tei BSF ni ojumarok bai kok salai ayang naro kisti khai sanani bagui Ramchandra bising kelaijak je border ganani lukrok ni bagui kok salai gya tamo saka kanai di MLA borong ganang Ranjit Brahma Tini Ramchandra Ghat ni constituency ni bisingo khobjak boga bill village committee ni Pajra bill kaisa Bangladesh border ekbar last border parao sing phaisok paikya oro 10 poribar Hindustani poribar tong lama tini 74 bosor স্বাধীনতা nungmani porebo o paro tabu id bojagya ko lama norong nukhana mangpiliwo oro tabu bo wani borok kosto khailai tong opti khai oro o parani bororok yakung aro pesarok klayar dukhumamani bo gothona tong tini mo antarjatik simenawo sing phaine thika o berani phatarok kubangma chini tipra hani jaga tongo obo khali klai tongo ma khaiya koyedin age BSF bai salaike borno sujog rinai o takungni kubangma jaga klaijak tongo bo khaimiya borobar chararok paimani yagulo bo thwithangbaika bo ma khayani bagai sing BSF bai salaike tino paro phaimanun bagai blaika ang tongthoka hekai o parani suk dukhoni byapano tinang khanaka kothoma oro kheto kubangma tongo teikrini bagai boro khaimiya oro tini bagai ani vice chairman tongo vice chairman bang kakwe kok salaika ang nainai omono tam khalaimano oro tui rongni bagai ang oro irrigation ni bagai ang datino kok salainai tam kongko khaimano hekai jahate kai o border amseni lukurok ni nirapotta tai borokni oro thangai tongnani jeta nangmani omono ko khainai o parao current phaika o pa current phaika haipano wati no bani joraka o parao current krei tongya hekai mobile network bo asuma komungo hekai omti khaino o parani bororok bansilai tonglai jawo borok bo bui hai kubuni kamini hai joto sep sap manai bor kahamkai tongnani muchungjago ang government ni thani koinai o de border elakani bororok je kosto khai tongmani mono datino bongni je jingjalno supungriton problem no solve kariton mo singnayo tini singoro phaisopaika ani ko social worker type president sini Olenda Borma chinworking president Rupa Kumar Dev Borma ani vice chairman tai ani oro kubangma ani o amsaini jaro ojamarok ta songrok bai singor tin phai visit khepika kechung nukha angmo obosai o kamini kokno tisanai Bidhan Sabha rogo ang tisanani chaitongnai o kheto tikri rongni gekai jekono jingjal jekono somosya gekai ano sahokakai angoro phainai ang kha khlayo buskangni sala borok hamkaino choli manai.